kumna Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Kumna sei hei aniu khang Ravguangc rui kabung ganv gaymei tiilou dana, mi tuang Bethsaida Ministry khou rui tuang oja Doctor Paul Leo kamei ni kaganv rey palouna, guan bammei thuanc ku e. Zanc bammei guay, meic guayna ta ni neihlamei tuang salam kummei ti e, sei ni meic guayna khang suaihiamlou tow khang e, ding e. Kumna sei oja ta thuanc ku e, mi tuang Bethsaida Ministry khou guang bammei khang ta, guang ta khou thanlou ta nimei hei aniu tingkauh khou na khou ta khana kum thanlou ni e. Tingkauh hei aniu meic guayna sa bam the, tingkauh nai e, tingkauh ta khang tingkauh, tingkauh tw bam ke. Mi hei tingkauh hei nai sang tina dai. Aniu sa bammei kasa rui na tingkauh hei mak ge tw sa e. Ram ni kasa rui tingkauh nai the na, aniu Bible khou taw hei aniu lwmlou bam the, mi ti hei kasa rui na tingkauh hei nai chang tina sa o, confuse sw bammei, than bammei tuang maansei azu ka tei, oja za tei na tingkauh hei nai e, tingkauh hei hei e, mi hei dui na thun daw lou pu. Okay. Thuanc ku the, ntaw tuang question hei mpeyna meic guayna khang familiar swmei, chu katup sina chu bammei, tingkauh gay e twmei tuang pary hei chu katup si bammei lam the, aniu thay ngam karimei lam, kumna aniu guay kathay dat khang the. Mei tingkauh khou nai bam chang dai twmei hei the, taw tuang question hei, taw tuang lathan hei. Kumna mi tuang lathan hei aniu guay rui na daw khou tui thu, zauc bammei guay rui ni mi thu chala hakmei tuang lathan di ki, nai bam chang di ki twmei how e. Kumna ki Bible khou tingkauh nai the twmei dinhmei bam khou tabui tei twmei khou, aruna dui nina daw ni twmei. Kumna, is heaven a real place twmei khou hei, se tingkauh khou nai bam chang rapmei bam ni ha twmei kiu, Poubauhmei Jisu Khrista rui mbaanv khou gaanvmei riu swna ta bammei ganv khou, pamei ta thulou khang kamei theilou khang guangmei ganv khou tei, kamei kahak na sa kamei tuang latkaeng tei meic guayna daw reymei khou pa cham khou, John 14 tuang 3 le 4 khou aniu kumna zauc khou, Apu kai thangc nangniw bampui bam khang mpeyna nai, kumna khou ni thei ai nangniw khou salou puni tuang e. Mi khou tei nangniw bam khang chamdanv, nangniw bam khang chamdanvlou khang ai tat ni he. 3. Ai tatna nangniw bampui bam khang chamdanv tang e thei, ai nangniw ta guangla dat puni. Kumna ai bampui bam khou tei nangniw ni bam puni. Ai tat nimei bam thangc nang tat nimei zaeng tei nangniw thay e, mi Ravguangc tuang latkaeng the. Kummei thu tingkauh khou nai bam chang dai na samei hei, Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmloumei maansei kak rui na mi tuang latkaeng hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na kaziap nunc kasa bammei hei, Apu kai thangc bam mpeyna nai, mi kiu chamdanv khang ai tat ni he. Mi tei chamdanv luaimei tang nangniw ta laa khang guang dat puni twna sa e. Kumna thu si sing singna tingkauh hei nai bam rak the. Tingkauh hei kathumh nai twna sa e. Mi khou tabui tabui tu tingkauh ta cho? Reymei khou atmospheric heaven twna, aniu rui pheng kum rap twmei ganv khou how reymei, how reymei, aniu nruai thou ruai rui na sam bammei tuang, aniu mik rui how nganvmei nganv tei akhat the. Kaneimei khou second heaven le celestial heaven twna sa e. Mi kaneimei tuang tingkauh hei bu neih ganvsuang rui bammei bam. Kathumhmei khou third heaven, mi hei the abode of God, Ravguangc nuhmei bam. Mi bam ta ti lwmloumei guay khang kamei chamdanv ta kan the na sam. Kumna tingkauh hei kachang chak nai bam the twmei hei Bible latkaeng khou Poubauhmei Jisu Khrista kahak rui aniu guay khou nthanna dinc kamei ta how e. Mi tei le kazauhna mi kiu mak chang phun ni thi tho. Mi tingkauh khou nai the twmei thowmei maansei rui na, Bible lwm bammei nunc rui na, Bible hei nai bam chang mak ge, Christianmei thu. Kaniw guay tuang lungning khou na, mindset khou na, state of mind khou na kakhatna na kaniw lungning khou tingkauh nai the, tingkauh ai tat ni tw bam tuang de twna sa bam khwan e. Kumna twna Poubauhmei Jisu Khrista rui na, kumna mei nunc pang khou tei, kumna mei nunc guang punimei tei kamei rui thay rap zaeng rui tingkauh hei nai bam chang e twmei hei kamei rui dincmei bam, Bible bam hei taw sa rey kamei John, Gospel John 14, 2 le 3 khou how kan e. Kumna kaneimei khou nai bam changmei bam khou hei na twmei howmei hei kumna ni aniu zauc khou Matthew chapter 6, 19, 20 khou kumna sa e, nangniw tuang lanv tei kandih khou ri rio, mi tuang tei tari thumh tu ngam puni. Tiki kumna kaihowmei rui na baibak kai tei baira, baibak kuna laa ta kan puni. Tiki nangniw tuang lanv tei tingkauh thu rio, mi tuang tei tari thumh rui na tu ta ngam tu ram khe, kaihowmei rui baibak na ni tu ram khe tu e. Kummei tu thu, mi tuang lat bam khou Poubauhmei Jisu Khrista rui samei hei, lungning khou na nai bammei ta khwan ni ti thu, tingkauh twmei hei, heikummei tuang tari thumh tumei tuang lat bam, kaihowmei Ravguangc mei Bible khou nimei tuang lat bam khou sa bam khou nina cho. Sa bam zat tu ram khe. Tingkauh hei nai bam chakmei bam the twmei hei Poubauhmei Jisu Khrista kahak rui mi tuang lat bam kahak khou Matthew chapter 6 tuang 19, 20 khou ni kamei rui na confirmation, John 14 khou hyloumei tuang lat than nunc tei rapna, latdaw nunc tei rapna khou ni kamei rui daw ramei ta how khou nai. Kumna thow kamei rui na sa kamei kumna, mi tuang kai khou kachang dina cho, nai bam chak dina cho tingkauh khou maansei lungning khou na khung ning e na twna ning pat pat ning gut gut nana ramei the, ai kathai duna kathai gut ki tingkauh hym mak ge twna sa bammei nunc maansei ni mpeyna ariu e. Mi nunc guay khang hei Poubauhmei Ravguangc tuang latkaeng khou saloumei hei aniu guay rui na kaganv naina akhat akhat na kathai guayna tuang nai khou ni the. Howmei thu Revelation chapter 21 le 22 khou ndauhmei nkhamhmei chapter kanei khou tei chuyna khat le chuyna kanei khou ni pai the kumna how e. Mi tuang lat bam khou samei ta holy city, daengthanmei kaidai, kathanmei Jerusalem, New Jerusalem, which is eternal home for saved tw the. Mi hei Jerusalem, nthanmei kaidai akhat, kathanmei Jerusalem, khatni tingsaeng zaeng lungcloumei guay rui bam nimei bam twna samei hei foundation nai, kasaeng kadai hymdat ni, mi kasaeng kadai Jerusalem kathanmei tuang kaidai na tuang kadai, kasaeng kadai tei ndatmei ganv khou 1500 miles chekmei daihmei e twna sa e. Kummei tuang ni kiu kalingmei reality swmei, literal swmei, real place swmei hei foundation akhat let swna makmei khou ni thu, Poubauhmei Jisu Khrista rui na kabang John khou mi tuang vision tei tiilou puni tin cho. Tiilou zat tu ram khe. Heikummei zaeng khou na tingkauh hei kaling singna nai bam rammei bam di the twmei hei mi tuang latkaeng, Ravguangc tuang latkaeng nthanmei khou aniu pamei ganv khou e. Kumna mi tuang kasaeng kadai tei aniu rui na chat bam khou tui thu, ndauhmei chapter 21 le 22 khou heikumna kasaengmei dai nai e, kumna kasaeng kadai hei twmei tei akhat akhat na kathai kei thei, pa kei thei nthanna how puni, kumna saengmei daihmei hei 1500 miles saengmei daihmei nai e. Kummei tu katuang foundation ni nai de, nei pat zat tu hei raeng kathumh nai e, nei kei zat tu raeng kathumh nai de, dipi zat tu raeng kathumh nai, dipa tu raeng kathumh nai twna, raeng aruhna kanei mi hei Israelmei tuang kaikhunc aruh kanei lam swna nai khou nai. Kumna tingkauh hei kaling singmei akhat swna, literal place, real place, actual place swna nai ti zaeng khou na mi tuang kaguay ni hei e twmei hei Bible latkaeng how e. Heikum zaeng na thow puni, thow puni, ravlwmmei, ravlwm makmei, asei Khrista ta laaloumei, laalou makmei rui na mi tuang video zaucmei rui na tingkauh hei lungning khou na di the, aniu lungning khou na di the, mi kachang mak ge tw bammei nai khwan the. John aruh padeih tuang kanei le kathumh khou le, Matthew 6 tuang 19 le 20 le, Revelation ndauhmei nkhamhmei chapter kanei tei aniu pai tu tha, tingkauh kachang chang rana bam e, akhang rui na ai lwmloumei sw ti pi zaeng akhang rui na kamei bam tuang danv khang tingkauh ta kanei tw tei nsi si na nai puni, lwm ni twmei hei lwm gay tuang the. Na mi tuang lat than khou swna ai rui dawlou nimei thu mi tuang Bible bam kanei le chapter kanei hei kumna dawlou nimei tuang the. Kumna kandih khou hei aniu khou rui na chat guang e tw the, paap twna makmei Bible khou hei aniu khou paap twna hylou makmei tuang verse chapter padeih nai. Bible hei ti daihmei 66 book naimei khou hei chapter hei chu naimei pang khou paap makmei tuang, paap twna hylou makmei tuang, paap ram gay makmei tuang, paap tuang lulung kazauh makmei tuang chapter padeih nai. Mi thu Genesis chapter 1 le chapter 2 khatni ndauhmei sui khat le sui kanei mi padeih hei paap lam mak e. Kum tina tw the mi tei paap mbaanv khou guangmei ganv khou khatni paap mbaanv khou lat tat kamei ganv khou kaling singmei tingkauh swmei kiu nai bammei ta tei salou tuang e twmei hei khammei khou salou nimei tuang the. Guayna ta thunc ku the. Mpeyna thunc ku e, uza rui taw hei. Thowkumhmei lungning khou tingkauh thu, aniu lungning khou nai bammei tei tingkauh ni the. Aniu tuang imagination khou, aniu tuang makum khou tingkauh nai tin de, thowkumhmei ning bammei tei kiu ram mak ge. Bible tuang proof, Bible tuang verse kummei zauc lana tingkauh hei tu hei nai chang e de. Tingkauh hei chamdaloumei nunc guay, chamdaloumei bam e twmei kummei uza than san than salou kan the, zauc bammei guay. Sei aniu tingkauh mak ge twna nang lwm bam khwan ni the. Aniu khamhmei nunc zaeng simei sw ni, yang tingkauh hei thu aniu guay khang Ravguangc rui chamdaloumei tuang bam nai chang e twna diloumei khang mpeyna daina thunc ku e. Kumna kata khou za khou thalou de nimei rui na, tingkauh hei takumhmei bam cho twmei kumna thalou rey ni e. Kumna tingkauh kiu, tingkauh twna samei kiu, adih kam gay puni sw ni, adih kam gay twna tha. Ramei tingkauh hei gay liangmei bam e, ramei tei tingkauh hei nthakmei tuang bam e na Bible khou aniu tiiloumei e. Kumna yang khou na mi tuang lam khou tingkauh hei takumhmei bam cho, adih gay puni cho, ramei tingkauh hei gay liangmei, kai bam khou thi ni aniu khang hei tuang lam khou duina zana daw da pu. Thuanc ku e, taw tuang lat than hei ni tingkauh khou kaling sikna nai na bammei bam di tha. Ramei thei tingkauh khou the tu bammei twmei khou kum khou thay tuang twmei tuang na bam e. Kumna taw mi tuang Bible bam khou hei taw tuang lat than khou Bible bam zauc khang tingkauh hei how gay kamei Ravguangc hym rui padik zik si kamei tuang bam e twmei hei Bible latkaeng khou how e. Tiki mi tei aniu lungning, aniu lungning rui ni kakhat tang thui makmei tuang, aniu mik rui ni how makmei tuang, aniu ta tanglou makmei tuang ntaw nganv lung khou swna mi tei tingkauh ram gay nai e twmei tuang Bible bam akhat tei reymei khou aniu tuang Zanmei oja rui pal rey pu o, mi hei reymei Korinth kanei tuang chakiu khou tei kumna pai ta how ni, nzianna pal pu o. Nge ni palou khou. Kummei tiki mik rui how zat kan makmei, nu rui sw zat makmei, lungning rui ni ningtang kan makmei, Ravguangc rui kata nzianmei nunc khang chamdalou the, twna hylouna nai e. Mei tei kaling siatna nai bam cham rapmei bam the twmei Bible tuang latkaeng taw. Zanmei pastor rui pa pa kamei tuang thanmei tuang latkaeng tei how e. Mi hei aniu lungning rui ni makum tow, makum tang zak makmei tuang, aniu mik rui ni how makmei tuang, aniu nu kuan rui ni hei ram gay tuang tei chu makmei tuang ram gay tei chamdan bammei nunc khang, chamdan bammei nunc khang chamdan bammei bam, a prepared place for prepared people tw tuang the. Chamdan bammei nunc guay khang chamdan bammei bam tei nai e twmei how e. Kumna tingkauh ram gay tu ati kai cho? It is the place of rest. Mi tei zaeng thei pi bam ni twmei how e. Tukumhmei zaeng thei bam ni twmei sa tuang. Mi tuang latkaeng khou zaumei ganv khou alauna pu khat na kumna sa tu e. Kapou ta hei, Apou, sei tingzin hei anei, na sei zingbangc hei mata khat kazaeng pat ta khou, mpeng khou pat ta khou, nai kuay ta khou twna taw na kapou ganv tiang tei tingkum padeih pu namei na twna zayna patmei ganv khou, zip chung khou khung chat chaku ru kaina khou rip rimei ganv tei tingpuk zauc thaumei ganv khou ganv suang na tei rip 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 na how gayna ganv twna, as, heaven is so beautiful. Tingkauh hei mpeyna outside khou ni kapeng khou ni how gay ding ni twna kapou thay tu e. Kummei thu kapou, kalung khou thu, tingkauh lung khou thu adi how gay kani tha twna mi na tu kapou samei ganv khou, nang tu kumna thay tuang cho nzianmei. Katow tei, kapou rui samei ganv khou kachang chang na mi hei akhang Sunday school khou dilou e. Tingkauh hei heaven is a beautiful place, how gay bam se. Mi hei maniw raran rui na sak tina sak tang na bammei bam the twna dilou e. Tukumhmei bam khou dilou bo twmei ganv khou taw pa pa kamei tuang Bible bam khou tei, reymei Korinth kanei tuang chakiu khou tei aniu nu kuan ni sw tang makmei tuang, aniu mik ni how kamakmei tuang, khatni aniu lungning ni makum tang thui makmei tuang ram gay tei chamdanna bammei nunc guay khang chamdanmei bam the twmei hei mi na lam twna kapou sa kamei lat tei paan lun e. Kumna kachang changna hei ti rap the, tingkauh ram gay. Mi kiu, hei di kamna khang gaymei tingkauh ram gay kiu aniu rui na sa keyna zauc e tw thei, kaluai kana, mi tingkauh ram gay hei di gay e twmei Bible pachu pamei nunc guay na paan lun mak nunc e. Tingkauh tuang pari hei mei kuang tuang pari khang sung aniu chu katuk aniu guang kan e. Tiki asei mi tuang Bible bam khou, mi tuang latthan khou daw nimei thu, ndauhmei sui khat le sui kanei aniu rui nthan tik thena pa kei tei tingkauh ram gay khou adi gay tuang cho, paap twmei kasi mak na bammei, mak nai na bammei bam, paap twmei zanc tiilou na bammei bam, charynmei ram gay gaymei bam, tingkauh twmei hei maansei nunc kasing chat na ngam bammei bam gaymei describe twna bammei bam the twmei how e. Kumna tingkauh khou nchunzaenghmei khatni zaeng thakmei bam de twmei khou tukumh khou thay tuang. Aniu rui mi tuang latthan hei taw, ni tuang pastor rui than kamei tei pa khang tingkauh hei zaeng thakmei bam ni ni twmei khou nchumh dai tu e. Tingkauh thu hei lwmloumei guay thu Ravguangc ta thuanmei tuang, thuanmei tuang, thuanmei tuang kata hei thuanna bam kani the. Tiki mi tan thakpui bam, zu, zupui bam swna aniu guay khou bam kani twmei hei ndauhloumei aru padeih tuang aru kathumh khou tei nzianna pa khou ta pu o, kummei thei mi bam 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 khou tei nthakmei tuang pari nai puni guayna zauc cham khou. Ndauhloumei ruina padeih tuang ruina kathumh. Mi tang, mi hei hi o, ntaw rui thauna Poubauhmei hei khou theiloumei nunc tei sangaymei e twna tingkauh khang rui sa keymei ai sw e. Nguay, kachang e, kaniw ryanra ryanriumei khou rui ntha puni the. Kalam thu, kaniw tuang taanv thei kaniw thei lay guang e twna Bumaengh rui daw e. Tun ku the, tau tuang Bible bam khou tei, Khrista khou lwmlou kamei nunc, Khrista khou lwmlouna tarey kamei nunc, mbaanv pumc thei kamei nunc tei bumaeng swna Khrista khou bammei nunc guay tei zaeng thak tu bam tu bam the. Mi hei, Blessed are he who die in Christ tw the. Khrista khou theilou kamei nunc guay tei tau tu zaeng thakna bam the twna sa e. Kummei thu kaniw guay ryanramei mak khe, swmei mak khe, katuakmei mak khe, mi dui keymei mak khe, chwn sw laloumei mak khe. Kumna mi tuang lat bam hei ariu zauhmei ganv khou, 2020 kum, asai pung rui kaganv tingsaengna tingkum akhat da guay hei kamei tingsaengna nauna khou hei kazi kalaeng khou zip bammei hei kalang kahui kasingna bammei ta ariu e. Kumna neih khat thei 2020 tuang February bu khou tei, aruna Bible class Dimapur khou lana bammei ganv khou, atuang phone hei guang twna ring sw guangna, student akhat rui khou sa the, khoutei Bible class sw bammei akhat rui khou sa the, nang tuang phone guang makmei ai office sw ga lu twna, khoutei ai phone hei pick up sw the. Khoutei ai sa bui ni, bumaeng khwanmei tuang taanv taanna Bible class hei lana bammei ganv khou mi tuang phone tei khou guang the. Khoutei ai parna phone tei attend sw the. Phone tei ai pick up swna thow cho twna kaswmei ganv khou, ai rui puan chammei akaina khakna na khou sa the. Asei bung naw bammei tei, ryanra bammei tei asei thu kabu sw taanv the, kamei zaeng thak kan the twna sa e. Kumna mi tuang cham tei akhou sw rapmei ganv khou alungning khou guangmei hei, kamei zaeng thak kan the. Kamei ryanra ta kamei khe tau thu, kazi kalaeng khou kamei kamna kalang kahym kahui kasiamna bammei tei asei thu nai lou kalak khe. Akhou tigaylou ngammei tiilou wow tuang mei kap bam ti nai lou kalak khe, kamei zaeng thak kan the tw the. Kumna mi bam khou rui Dimapur khou na ai asei bung rui bammei bam tei tei khang tat the. Tat thang tat gana ai guang the. Guangmei ganv khou ai first asei bung ta zauhmei ganv khou, kazauh paan tei katuang tangku khou zip bammei ganv khou, khuak patna zauhmei ganv khou kamei hei zip zu zuna, khat si kalum namei tuang na, eternal rest kamei tingsaeng ting nthekmei tei kakhou nai bammei ta how the. Kamei hei kaikhunc tuang puri mpeyna phungna kamei ryanra nai ni bam khwan e. Kamei rui na apu mak kamei tang kamei rui kaikhunc tuang kakuayna hei phungna na, kana nunc guay ta kamei rui zauc, kanow kana ta makuat, khatni kakaina nunc guay ta kaikhunc ta makuat twmei ganv khou taanv ryanrana taanv bammei tei zip thau zai, zip nianna taanv ryanra bammei ganv khou, kakhou sumei guangmei ganv khou ryanra bammei tei le chakna mi tuang latkaeng khou ai rui zauhmei thu, kachang changna Khrista kalwmlou kamei guay rui na, tamui kai tu nunc mi nunc na tina chai bam rui na zip zu zuna ryanrana zip bammei ta nthek bam ta how bammei na. Kumna Khrista kalwmloumei guay tau, ndauh bammei aru padeih tuang aru kathumh khou zauhmei ganv tei Khrista kalwmloumei kamei tei zaeng thak puni the. Taanv ryanramei ta nang tu ram khe twna sa khwan e. Kachang chana mi khou kaling singmei bam tei ni sin cho, kaling singmei bam the mi hei. Kummei thu, mi tuang kaling singmei bam swna nthekmei bam khou kamei ta kan ti twna ai lwm gay the. Kumna sei, bang tingkauh hei kaling singmei bam dai, nguay Bible rui salou e. Mi ki how tan na makmei, nukuan rui chu na makmei, lungning rui makum ta na makmei bam the, mi khou nthekmei bam ni de, thow khang, Khrista kalwmloumei guay khang nthekmei bam the tu e. Mi tei, asei thu ai zip zai ni the, nthuan nang khat tei appointment nang kachu ta kha twmei tuang la bam ra mak khe. Ai nthuan khou zai na tuang alarm clock khou, pangu khou, pang suru khou, pang padeih khou, khou tu kha ra mak khe. Tingkauh guangmei ganv khou thu nthekmei bam the twna Bible latkaeng ndauhmei aru padeih le aru kathumh khou nthan thiak thiakmei hiloumei ta nai e. Mi khou kaling singmei real place dai, nai bam chak ramei bam dai twna samei khou hei nguay nai bam chak e. Mi kiu nai bam chak ni twmei khou tukumna aniu how tuang. Alauna pu khat rui na, kapu, kapui hei, kapu kamei thei zai twna alauna pu kahei kakai kaikhunc tei makuat khang ngandaihmei pu launa tei newspaper zuanna tingmei pum kumna ta e tu e. Newspaper ta tingmei pum zuanna kamei rui taluanmei ganv khou toy house, sibaimei, army tuang uniform pumei tuang toy house tei kamei taruan ni tei glass khou hei kamei dingna zauc luanna rap rap e tu e tingmei pum hei. Kamei kumna pheng kumna zauc rap rap bammei tei shopkeeper pu rui na how the, zuan bammei pu tei how the kata hei. Mi pu tei tingmei kumna zuan ruina newspaper tei zauc ruina guang kumna zauc rap rap bammei tei kamei howmei ganv khou neih khat thu mi pu tei guang mak khe, guang mak tiki kamei rui na, has, alauna pu kha khou newspaper nzanmei pu, mi tuang toy army picture ta hei, mi tuang army meng toy rui kasiam kamei, tangat rui kasiam kamei thei kamei guang zauc rap bammei tei sei guang nam khe kum bo ta thanmei ganv khou, o nang chumei na cho, kamei hei ntaw thu accident patna automobile khat rui kamei ta dianglou twna newspaper nzanna khou hospital ta bam the, kamei unconscious accident thumh tang the twna kakhou dilou e tu e. Mi ganv khou meicpu twna, ai tam nuh mak khe cho, kummei tho twna, katuang kamei lanina, makumna, machunna, syan kachun gaymei na laa ta, taruanna zauc ta, zauc tamei glass lungc twna ti kamei kahi tow bammei tei. Kachang chana kamei guang the, guangmei ganv khou taw thu kahi tow the. Kum tha taw thu, kamei unconscious tuang stage khou bammei ganv khou tei, shopkeeper pu chuimei tuang toy tei phungc guang lana, kapui khou sa the, ai na khou promise khang kalamei madam le. Nang na pu hei, alauna bam khwan sini, rigun pak pana taanv ta ni pu e. Kumna kamei mi taanv ta ni twmei tha ni ki newspaper nzan lana, tingmik pum atuang toy shop khou, kazaeng tu guangdingna glass khou kaman, tigun lou makmei tu tei guangdingna zauclou rap rap ta kamei ta akai mi swn zaeng khou guang tuang e. Kumna akai tuang present e mi tuang kamei rui kahaw bammei tei kamei consciousness khou namei ganv khou, kamei zauc patmei ganv khou hei, kamik kahak khou kamei consciousness khou rap twmei ganv khou mbaanv be thay rap twmei ganv khou hei, kap ramh pek pat ramhmei ganv khou kamei rui kahawna bammei tuang army toy, army gari le army meng tei kamei howmei ganv khou how the. Kamei kanui hei twmei amei kunu khou ni howmei illusion ni the, kaling na mak khe, kamei kanui ni na kamei zauc ta. Kum tuang na sw ta kamei kabaanv kahina kabaanv kazauc khou kahina zauc ta. Kamei ding thau na kamei guangna kahimei ganv khou mi kachang changna kamei sin bammei tei, mi tuang army meng ti bam khwan the tu e, kamei kahawmei tei. Kumna, oh, it is real. Mi kalingmei pu ti thi ke taw thu. Amik khou na kamei na ai ning bam tuang ni ke. Alungning na ning bam pat ni, alungning khou na ai ning bam tuang ni ke. Ang tuang amik khou na how tuang zay, pazay bam tuang ning bam tuang ni ke. Kalingmei di hei ke mi hana, kamei neihlamei padik kanei twna sa e. Mi kiu, aniu tingkauh guangmei ganv khou, tingkauh kalingmei bam dai, kathan kamei tuang lam bam khou, nthekmei bam dai, kamei bam khou tei, aniu taw thei thang makmei tei, kamei le zauc le how, zauc howmei ganv khou tu, nchan thek tina how mi twmei tuang Bible bam akhatna nai, mi tuang Bible bam tei, mi tuang pastor pa khang, Reymei Korinth aru 3 tuang, 17 tei, ma pa za pu o. Ntaw aniu rui howmei hei thu, mangzau pa khou, meic maanc tamei mina, howmei tei kum tuang de. Tiki zauc le zauc how puni. Ai ntaw howmei thu, kalang asana di hei. Tiki ata thay nthan thiak thiakmei kumna ai ni thay nthan thiak thiak puni. Tuang ku the, ntaw pa pa kamei tuang Bible bam khou tei kaling siakna, nana pu tuang panty khou tei le twna how e. Aniu rui na taw lungning khou makum bammei, aniu rui na kakhan bammei, aniu rui heikum kum the twna ning bammei kaguay hei thu mind state khou na bam khwan e. Tiki Khrista le twna aniu zauc le zauc howmei ganv thu kamei hei bui la twmei how ni twna kamei kha rui ni, Reymei John 4 tuang 1, 2, 3 khou tei aniu pa ti kumna how e. Kumna mi tuang Bible bam tei aniu taw pa bam khwan sini nthan thiak thiak ni aniu howmei hei kaling siakna aniu rui taw lungning rui how bammei zaeng thekpui bam, mik rui na how makmei bam, nu rui chu makmei tuang, khatni lungning khou makum taw lung makmei bam tei kaling siakna nai bam the. Mi tei zaeng thekpui bam e. Akhatni mi tei aniu daw de howmei ganv khou khat si aniu guay khou thingmei, khammei mak khe twmei how e. Mi tuang lathan taw than kamei tuang lathan khou tei Bible bam kanei hei katu swna salou nimei thu hei kanei hi the. Kumna kaluaina aniu guay rui pai tu the. Ndauh makmei, chapter 21 le 22 khou tei pa khang kaguayna khou tei, nthuih thik thikmei tuang tingkauh ram gay khou hei twmei nai twmei salou nimei tuang the. Tuang ku the. Tuang ku e, taw ni tuang za rui na tingkauh hei tukumhmei bam cho twmei, tingkauh hei aniu kumlou nunc khang zan thapui tuang bam gaymei tuang tingkauh khat hei aniu swlou kan the. Na tingkauh hei karam gay hei tabui dam gay gay puni cho twmei, tingkauh hei aniu khang tingsaengzaeng aniu mbaanv thayna zan tha nimei tuang bam e tw tuang lam khou dinchun dilou kan the. Kum thau kummei sei tingkauh tuang lam khou nai luni mak bam e ni, tingkauh hei tabui tuang bam cho twmei thay tang makmei nunc guay tei ni thay tang kan the ning e. Swloumei guay kha la, mei nang bumei tuang suaihiam na tiiloumei sw kan ni tho.